Bohut din pore icche video-t ejongotte olode ama jat bhei-uno idu hoyekkan hoda tuli dhoribatte, je ghotonani icche degongotte. Di nala ghotona Hagrasuri Rangamatte, Facebook-ot, YouTube-ot, bibhinno channel-ot ei ghotonani mui degongor. Ama jat bhei-un, rini so, 1986 sonot je ghotona, Longodu gonohottya, Nanyesor gonohottya, Chongrasuri gonohottya, Longodu gonohottya, ei hodani ama jat bhei-une pori peleyon na hijeni, siyeni hi aro nuo guri ejer, dega jar, sei ghotonani aro nuo guri ejer. Je 86 sonot je gonohottya ghoti jeye, siyot hoito mor agor video-t dekko parapang, agor video-t dekko siyeni, Longodu gonohottya, Chongrasuri gonohottya, Nanyesor gonohottya. Ta sei ghotonani aro nuo guri ejer. Aro nuo guri siyeni jormo lor. Ta di nala Rangamatte, Hagrasuri, jei idaning je ghotonani ghudi gelogoi, ja mormantik, siyeni honei saj guri no pacche ghotona. Ta tara olakke, hobabuni olakke hi, tara joto je gottak sat, je jibe gotto sat, ama Jummo jattor hi nang hoide ugure at tulibatte tara bekgun ekjoda oi ejon. Ami hintu ekjoda oi no pari. Ami olonge je jiyot motto sat, je jiyot batto sat, ami olonge siyeni. To rini so, edo boro ghotona otide ghudi jiyegoi, siyeni monot tulinei ekbar solana usit. Ami hoi beba manuj? Ami hoi beba manuj, ei manuchun iri ami pore jebongoi. Ekko party gotton de hi? JSS, UPDF, Sanskar, Gonotantrik, aro hoto hi. Mone oi Parbotto Chottogramot jedukkun manuj nei sedukkun party oyon. Changmaune aro hi hi party dega jebo do hoibore no ecche. Toi tara hodon de punno swayatto sasonor andolono dak dedon bekkune. Punno swayatto sason andolono hi nang hoide dak dile male sorkalo andolon no guri beye beye babe pude hitte maramari gotton? Hitte goror? Tomar se rajnoitik dolunor uddeccho guri hongotte ikkunu. UPDF, JSS, Gonotantrik, Sanskar. Tomar andolon jador muktir andolon noi. Tomar andolon oyede hi oi? Pokedor andolon. Pokedor andolon. Eto boro ghotona ghudi jalloi. Tomar sokkun hoi? Eba utti guri hi hoi, tomar pokedor andolon gotto jene je jatto judi goda dongso oi jai judi oi, ta tumi hi nang hoide halloi theba? He, tumi hi dongso no oba? To sutorang nijore nije hi hoi, siyeni maramari no gurinei, pokedor danda no gurinei, hi pokedor danda no gurinei guri jattore age hi hoi muktir, hi nang hoide hi hoi mukti dibar se andolon sohomot orthat ekmot onei oi hi hoi sorkar je idu hi nang hoide se andolonan guri no pare. Parbotto Chattogram hodonde tarar, tomar sei Parbotto Chattogram huttun? Har siyan? Sara Bangladesh sadin oyede 1971 sonotte Bangladesh sadin, 71 sonot Bangladesh sadin oye. Ta tar age Bangalun hudu elak? 1600, 1700 sonot se Bangal hi elak? Siyen hi Bangladesh elo? Parbotto Chattograman hi nang hoide Changma rajai hi nang hoide sason gojje bili hi nang hoide se itihase hi nang hoide se sakki proman de. Parbotto Chottogramot Rajanogor Ranihat, Rani name Ranihat, Raja nange Rajanogor, bottomane biddoman se rajbari elo. Sekkettun duri hi hoi, Changmaune sason guri icchon do Parbotto Chottograman Changmaunor dej elode. Ekku sudu Changmaunore no hom. Goda hi nang hoide jedukkun hi nang hoide Jummo jat hi nang hoide pahari agon, icche Mog, Changma, Tibire, Hiyang, Murung, Bom, iyuni bekkunor muktir andolon hi hoi, partiye hi hoi guribode. beye beye babe pudi haba habi maramari no gurinei ekmot o, pokedot andolon no guri ekmot o. Toma bhulani tumi songsodon guri lo. Toma bhulani tumi judi ikko songsodon guribar hi hoi no parode oi, ei songsodon guribar somoyanot judi hinamode somoyan no dode oi, tohole jat beyun hi hoi, icche Mog, Changma, Tibire hinamode jedukkun jummo jat agon, iyun dongso ode hinamode time-o no lagibo. Prithibittun siun siun jat daily hudukkun dongso oi jadon doi. Ei jinissan do tomaro hi rajnoitik dolun tomattun bujana usit. Eto boro ghotona ghudi jalloi, Diginala jiyan ghudi gelogoi, iyan hi tomar sogot no pore? Obosso sogot pore. Otito iyene ekbar babi so. Amar ma bon hoto attonad gojjon, hi hoi, 86 sonot je ghotona, bottomaneyo siyan. Je Bangale haibo bole sadde eleyo haibo. Se Bangalloi aro hi hoi, ami hi guri, hi guri solir. Ei jinissan babi so. Pokedor dhanda bad do, jador andolon goro, jador muktir andolon. Hoito tumi ei babor ete huttun hor. Bohut din bade ei video-t, iye, icche ilung ei video bot ete huttun hor. Mui hongotte olode Arunachal Pradeshor Bijoypur 3 nombor, Delhi Bazar, Bordumsa Circle, Changlang District. Ei jaganottun boneboi hongotte ei hodani. Hitte degongor mui tomare. Icche so tumi. Ama jatto jummoun nitto eba utto guri nijjatito obak. Nitto iri hinamode mori jebakkoi. Tumi nije nije moror rajnoitik dolun. Townot moror, jaron moror. Kisudin age, hoyek major age degilung Pansori ghotona. UPDF-or kormi hudukkun mori jeyon de, siun hinamode sikkito noi. Siun ek ekko sikkito. Ekko mai, ekko pore. Matric pass gotte hoi bojor porjonto sadhona gora porer. Se hoto bojoro sadhona hi hoi, siyot ekko gulire hinamode iyat, iya dongso oi jalloi. Siun hi amar dej jador hamot no laibak, dej jador hamot laibak. JSS ok, UPDF ok, Gonotantrik ok, Sanskar ok. Motton de honna Changma une motton de. Ekku aro hoba une hinamode, 86 sono ghotona hinamode. Iyani dotton di aro, siyani dotton. Toi sutorang hoito mo hodani rajnoitik dolunor hi hoi gom no lagibo. Jei ghotona ghudi jar, tomar siyot bap bei, jat bei noi, jat bei oi. Toi sutorang tumi toma bhulani tumi nije nije hi hoi songsodon goro. Jattor muktir andolon goro. Jatto tomare se agede. Jatto tomare se agede. Homole tumi ekmot oba. Homole sohomot, iya, ekmot onei oi jador andolon guriba. Jatto homole mukti pebo. Icche hi hoi, amar hi hoi, bap beiyun, jat beiyun, mono ugure hondokke hosto gurinei guri hi hoi duk ham gotton, tumi do iyeni sosokke degor. Sosokke degor. Oi mono tolattun pani aninei hinamode hadon, se monot jiyani income gotton, se income-un hinamode tomare chanda di padon. Se chanda bondoi tumi hi gorotte? Jador andolon gorotte, jattore aro mare felotte. Ta tomai hi hoi, jador andolon hi gorotte tumi? Tomai ba pokedor andolon. Toi sutorang se pokedor andolon bad do, tumiyo dongso oba, ei obosta udi thale. Age bhulani songsodon goro. Bek rajnoitik dolunore hom mui, UPDF ho, Gonotantrik ho, Sanskar ho, JSS ho. Bekkunor uddeccho guri ei hodani hongotte. Jak, otidor 1986 sonor ghotona ekbar monot tulinei tuli. Nanyesor gonohotta, Longodo gonohotta, Songrasuri gonohotta, ei sob kisu ghotonani ekbar monot tulinei tumi nijore nije songsodon obar chesta goro. Jak, eddur hone hoi, amar jummo jador je andolon gotton, se andolonor kormiunore mottun hi hoi, mo pokkottun antorik hi hoi hojpana, songrami subeccha ittun janangor mui. Ta tomar jador muktir andolon agbare jok. Jatto bobissote ei babotte hi nang hoide soirasar sasonottun hi nang hoide mukti pok, ei kamonan gurinei icche video bo iddurot thum guri dilung.